berdasarkan ono anak-anak muda. Ono sing ngaku aku bangga jadi anak seorang PKI. Ono meneh nganggo kaos berlambang PKI. Mau ditangkap, dianggap itu model anak muda. Ono meneh nek rasalah pengumumane Jenderal Andika Perkasa berkenaan dengan penerimaan anggota TNI, ngoten nggih. Nek ora salah iki tanggal 30 Maret 2022. Kejadian-kejadian seperti itu menunjukkan bahwa generasi PKI kuwi isih eksis. Setelah kita tahu generasi PKI masih eksis, mestine kita berpikir bagaimana cara kita untuk menghadapi mereka. Karena di Indonesia kuwi negara hukum, ada aturan, ada undang-undang. Tentu nenek menggawe kawula cara menghadapi ya kita mengikuti undang-undang. Kita khususnya orang Islam mempunyai ajaran Al-Quran, kecuali berdasarkan undang-undang juga berdasarkan Al-Quran, itu kalau menurut pendapat saya. Sedangkan menurut Al-Quran, kita menghadapi seseorang utawa kita menghadapi suatu kelompok masyarakat, maka menurut Al-Quran diklasifikasi. Yang kita hadapi orang, khususnya kalau kita Islam, Muslim, tentunya ono kalane Muslim taat, ono kalane Muslim munafik, ono kalane upama kafir ya kafir zimmi, utawa ono kalane kafir harbi. Jadi kita menghadapi ora gebyah uyah. Kita sebelum menghadapi, kita klasifikasi dulu mestine ngono. Lah kalau keturunan PKI yang sekarang, kok ada yang sudah taat beribadah, taat beragama sesuai agama yang dipeluk. Kalau Islam ya sudah taat dengan peraturan Islam. Menurut pendapat kula ya ojo dilakopi anak PKI. Ojo dilakopi anak PKI. Contone sahabat Umar. Waktu sebelum masuk Islam, beliau tokoh masyarakat Quraisy yang menghalang-halangi Rasulullah. Ketika sudah masuk Islam, maka kejadian sebelum Islam itu sudah dihapus. Karena memang aturan Islam, kapan amal sebelum masuk Islam, kemudian masuk Islam, maka amal yang sebelum masuk Islam itu dihapus. Coba kita ingat-ingat sejarah Nabiullah Yusuf alaihi salam, dicemplungke dulur-dulure ana ing sumur. Kemudian kejadian berikutnya dadak Nabiullah Yusuf alaihi salam kemarin saya sampaikan,
Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadits. Dadak dulur-dulure sing biyen nyemplungke Nabi Yusuf ana ing sumur palit. Palit iku kekurangan bahan makanan, blonjo ning Mesir. Bangsa tekan Mesir matur, ya ayyuhal azizu massana wa ahlana dzurru wa ji'na bi bid'atin muzjatin fa'ufilanal kaila wa tasaddaqu alaina innallaha yajzil mutasaddiqin. Sekak aose no ya kula mriki badhe nyuwun bantuan tumbas bahan makanan. Ana ing tengah-tengahe perbincangan Nabi Yusuf ngendikan qol hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi id antum jahilun. Jenengan ndak isih kelingan apa sing jenengan lakoni, apa sing jenengan perlakukan Nabi Yusuf dan saudaranya. Pada saat itu jenengan hurung ngerti. Ditakoki ngono, ikhwati Yusuf matur, a inna kala anta Yusuf, lho jenengan napa Yusuf? Nabi Yusuf jawab qol ana Yusuf wa hadza akhi, aku Yusuf iki dulurku bin Yamin. Qad manallahu alina innahu may yattaqi wa yasbir fa innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Ikhwati Yusuf matur meneh qalu tallahi laqad atharakallahu alaina wa in kunna la khati'in. Ikhwati Yusuf cepat-cepat mengakui kesalahan yang dilakukan tempo dulu. Ketika sudah mengakui kesalahan, jawabannya Nabi Yusuf piye? La tasriba alaikumul yaum. Mpun wis ora usah ngeleng-ngeleng biyen lah. Ojo ngersula tentang, ojo ngetuni tentang perbuatan yang sudah dilakukan tempo dulu. La tasriba alaikumul yaum. Yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Allah wis ngapura. Ketika ngendikane Nabiullah Yusuf alaihi wasallam yaghfirullahu lakum, Allah wis ngapura. Kuwi wis mesti krana iku hakul adami, mesti Nabi Yusuf wis apa ngapura. Krana apa? Krana Allah gak kersa ngapura nek sing dizalimi hurung ngapura. Dadi jawabane Nabiullah Yusuf yaghfirullahu lakum menunjukkan Nabiullah Yusuf wis ngapura. Balik ning apa keluargane PKI sekarang yang sudah taat beragama. Ketika Nabiullah Yusuf alaihi salam melihat saudaranya yang sudah tobat dimaafkan, nek menurut pendapat kula keluargane PKI, anak cucune PKI yang sekarang kok wis tobat, ya kudune aku kowe ngapura memperlakukan sebagaimana Nabiullah Yusuf alaihi salam memperlakukan ikhwati Yusuf. Niku nek cara pendapete kula. Lah terus nek sing saiki isih selalu nyerang Islam dos pundi? Contone ana wong Islam, politikus Islam memperlihatkan identitas keislamannya diserang, politik identitas. Menunjukkan mereka tidak cocok kalau politikus berbuat sesuai agama Islam. Niku rawan banget.
ana meneh kriminalisasi terhadap ulama niku nggih rawan banget. Kaya sing dialami sapa para nabi-nabine Bani Israil zamane Nabiullah Yasa alaihi salam. Krana masyarakate Bani Israil wis padha lacut. Allah ngirimi pimpinan sing jenakane Jalut. Jalut untuk mempertahankan kerajaane mempunyai kebijakan kabeh nabi wa fi riwayatin 40 wa fi riwayatin ukhra 70 dipuateni kabeh. Ora namung nabine, bahkan keluargane sampai mencapai pira iki 400 wa fi riwayatin 400 keluarga nyisakake pira wingi perempuan satu istri Nabi yang sedang hamil yang akhirnya melahirake Nabi Samuel yang kemarin sudah saya jelaskan. Jadi ana kriminalisasi ulama niku krana apa? Krana masyarakat wis ora ngugemi agamane, upama ngugemi agamane ketoke. Tapi politikuse nalika apa nyalonke niate golek kursi. Ora mikirke agamane. Mongke iki bahaya banget. Ning Indonesia pun pernah terjadi tahun 48, ngoten nggih. Sampai sekarang masih kita ingat sebagai sejarah kelam untuk dihindari kan ngoten. Ana sing gembar-gemborke kelompok yang lain dianggap intoleransi. Ananging dek nenek dhewe sering mancing-mancing emosi. Contone Pak Anies Baswedan nggih nek mboten lepat. Pengen calon capres yang diusung dari partai non pemerintah. Jenengan krungu ana Firly, kasus Firly. Ana sapa kae Muldoko, KSP nggih. Sekalipun mereka entah mempunyai argumen apa karena mereka mengajukan apa usaha hukum ini menghadapi tahun politik, mau tidak mau kita mestine waspada kan ngoten. Iku niate apa? Iku niate mencari keadilan, apa iku niate menjegal Pak Anies. Kita orang ngabuk tapi waspada untuk hati-hati. Untuk persiapan dan sebagainya. Sing sehingga nek ana wong liya ngomong apa berbuat sing kurang pas mereka gembar-gembor intoleransi tapi justru mereka sering bertindak sing memancing emosi. Lah mulakno ya aku kowe nek dipancing tetep bersikaplah sesuai ajaran Al-Qur'an karena kita di Indonesia kita tetap bersikap sesuai apa undang-undang yang berlaku. Lah terus carane menghadapi priye? Apa ya terus diperangi nek cara kula balik nderekake
ajaran yang disampaikan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam jajal. Kita eling-eling kedadian nalika Rasulullah arep nyerang Mekah sing akhire dadi Fathu Makkah. Salah sijine sahabate sing jenengane Hatib bin Abi Balta'ah berpikir wah ning Mekah aku duwe bondo, aku duwe keluarga dan sebagainya. Akhirnya duwe inisiatif pengen bocor ke programe Kanjeng Nabi. Akhirnya nggawe surat dititipake Doainah perempuan, seorang perempuan Quraisy. Dikon nyampe ke kafirku Quraisy. Alhamdulillah Rasulullah diingatke Allah Subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya. Ngoten nggih. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddah wa qad kafaru bima ja'akum minal haqq al ayah. Setelah Rasulullah diingatke Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah ndhawuhi sapa? Sahabat Ali lan liyane. Kon metuki, kon goleki perempuan sing jenenge Doainah sing wektu kuwi wis tekan napa ya? Siji apa iki? Wis tekan ana ing siji tempat apa kebun kho lali khoh ya. Akhire sahabat Ali lan koncone suwepet goleki Doainah dan akhirnya ketemu. Bangsa wis ketemu ditakokin di surat sing dititipake Hatib bin Abi Balta'ah pertama mukir. Bangsa wis mukir akhirnya didedes dipeksa akhirnya ngaku. Doainah karo surat sing dititipake dihadapke ning Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya terjadi nopo? Terjadi ya nek saiki ya Hatib bin Abi Balta'ah disidang bahasane. Hatib bin Abi Balta'ah menyampaikan argumen, kemudian sahabat Umar matur sama Rasulullah, da'u qatilu jenengan nyingkrih Rasulullah, tiang niki kula puatenane. Mung krana Rasulullah akhire Rasulullah niku cinta damai, akhire sahabat Umar didhawuhi lho Hatib bin Abi Balta'ah iku ngene-ngene termasuk ashabul Badar. Mbok menawa Allah ngapura karo kesalahane. Krana Allah dawuh if'alu ma syi'tum untuk ashabul Badr. Pada saat itu Umar dinasihati Rasulullah langsung sadar wayatin bahkan sampai mengeluarkan air mata ngerojo. Ketika mereka melakukan kesalahan seperti itu, kita pun coba napa nggih mengikuti teori-teorine Rasulullah, ajarane Rasulullah seperti niki. Ngoten nggih. Ya memang mereka ya jengkelke. Istahwadha alaihim syaitanu fa ansahum dzikrullah. Krana apa jengkelke ulaika hizbus syaitan. Ala inna hizbas syaitani humul khasirun. Lah hizbus syaitan niku
karaktere piye innal ladzina yuhaddunallaha wa rasulahu ulaika fil adzallin. Dadi mereka niku masuk kategori no, niki ayat niki napa mboten. Mung ayema krana apa kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah mewajibkan, Allah berjanji la aghlibanna, mau mengalahkan mereka. Mestine dengan catatan kalau orang Islam kompak. Lah carane piye? Apa ngangkat senjata? Selama mereka tidak mengangkat senjata, kulon jenengan yo gak oleh ngangkat senjata. Mereka menggunakan argumen ilmiah, kita harus menggunakan argumen ilmiah. Mereka menggunakan aturan negara Indonesia, aku kowe carane ngalahke ya kudu nggunakake aturane negara Indonesia sing konstitusi Indonesia. Lah carane piye? Nek diterangke ana ing Al-Qur'an berarti wong aku kowe Islam rek ya nggih kudu nganut Qur'an lah nggih non. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yaumil akhir yuwadduna man haddallaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum. Jadi kita mengikuti niki. Carane piye? Yo ketika 2024 engko nek anak turune PKI sing isih apa nyerang Islam dengan cara-cara contone politik identitas, contone kriminalisasi ulama, ngabuk kelompok lain intoleransi tapi dek nene mancing emosi. Kita iya, upama mereka kok mencalonkan capres, ya mestine mosok aku kowe milih mereka. Ngoten nggih, mosok milih mereka. Wong ning Quran piye mau? La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yaumil akhir yuwadduna man haddallaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum. Terkadang aku kowe ya diuji. Diujine piye? Jebulno ana pakane awake dhewe, ana anake awake dhewe, ana kancane awake dhewe. Koalisi karo mereka. Kita pun tidak boleh memilih siapapun, sekalipun Islam, sekalipun kiai, kalau koalisi dengan mereka, yo aja dipilih. Ngoten nggih. Aja dipilih, milih wae sing orang yang diyakini mampu memajukan Islam, mampu apa menjaga toleransi antar umat beragama, mampu menjaga kerukunan anak bangsa sehingga NKRI iki gak gupruk terus. Ngono nggih, ora gupruk terus. Sing sehingga nek aku kowe milih pimpinan sing ora gubruk iso njaga, iso majuke Islam, iso njaga toleransi. Memajukan Islam bukan berarti merangi selain Islam mboten, tetep njaga toleransi umat beragama. Njaga kerukunan contone ceritane iki kan Pak Anies calon direwoi mesakake. Ngrewoi iki apa ya ora termasuk intoleransi. Apa ora termasuk kriminalisasi.
dan sebagainya. Kita tidak ngabuk mereka intoleransi, tidak ngabuk mereka kriminalisasi, mancing emosi, tapi pekerjaan mereka mungkin kita nilai seperti itu. Ngoten nggih. Nek kita menilai seperti itu, opo awake dhewe layak memilih mereka kan ngoten. Lah, teori Islam niki ternyata teori terbaik untuk menghindari perpecahan antar anak bangsa. Kita tetap rukun tapi menang selama orang Islam kompak. Barangkali niku jawabane kula. Muga-muga Islam Indonesia yo maju, kerukunan antar umat beragama berjalan baik, kerukunan semua komponen anak bangsa berjalan baik, sehingga benar-benar bisa diikat dengan ikatan Bhinneka Tunggal Ika didasari Pancasila Undang-Undang Dasar 45. Aku ngomong didasari Pancasila krono apa? Krono setiap sila dalam Pancasila ada dasar ayat Al-Qur'an. Ngoten nggih. Sehingga kula ning Indonesia sering gunakake bahasa didasari Pancasila krono setiap sila dalam Pancasila niku ana dasare ayat Al-Qur'an. Kita melaksanakan Pancasila tidak bertentangan dengan Al-Qur'an. Semoga ada manfaatnya sehingga kita napa nggih bisa menjaga kerukunan tapi juga bisa memajukan Islam. Akhirnya Indonesia menjadi baldatun thayyibatun warabun ghafur. Bisa mencapai keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia dan itu tercemin setiap doa kita setiap hari Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Andaikan menyakiti siapapun saya mohon maaf, saya tidak niat nyakiti, saya niat nopo nggih maringi nopo gagasan sing bisa digunakan untuk pijakan berpikir. Ngoten nggih. Nek bener gelem ngamalke alhamdulillah, nek salah ya gak usah diamalke. Muga-muga bener. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.